Jo, isiginnaarasuartaateerari sannguannut tikilluaritsi episode 3-mut. Aqagu Valentine's Day-ussaaq, Valentine's Day. Taava asannippalaartukujuit arnanut tulluuttut sammissavarput ullumikkut. Takuniartigit. Aamma angutinut. Angutinullu. Ullumi sammissavara Beyond Two Souls. Asannilersaarutit akerlia. Heavy Rainikkunnut sanasut sanaarivaat una, taavalu Fahrenheitimut, taava Heavy Raini. Heavy Raini nuannilaartukasiuvoq, taava una takussuarput qanoq innersoq. Oqaluttuassartaa eqqumiikkajaami ingerlaarpoq, piffissaq assigiinngitsunik pissiffigeqattaarlugit soorlu meeraanerminniit inuusuttunngoruni taava meeraanerani uteqqittarluni. Spilleri tunngavoq niviarsiaqqamut piginnaanilimmut mikisuulluni paasileramiuk sanimini ikkiorteqarsinnaalluni imaluunniit saniminniittooqateqarluni atilik Aiden. Aideni oqaluullugu arlaannik sutissinnaavaa soorlu pisatakujuit nikisillugit, inuit aqullugit, taavalu toqussinnaallugit. Taava angajoqqaavisa tunniussimavaat assigiinngitsunik eqqumiitsunik paasiniaasartunut, taamaalillutik paasiniarsarissavaat sunarpiaanersoq piginnaanerisaa. Pingaarnertut inuttaavoq Ellen Page filmiliortittartoq, ilisimaneqarpoq Junominngaanniit taavalu Inceptionimiit. Taavalu saniatigut Willem Dafoe pingaarnertut inuttaaqataavoq Spider-Manimi siullerni Green Gobliniusaarnikoq, taavalu Platoonimiit, taavalu aamma Clear and Present Dangerimiit ilisimaneqarluartoq. Skuespillerneri assut torraaqqaat, ilumoorsaartorujuupput arlaannik soriaaseqartarneri soorlu oqaluukkaangami imaluunniit qiallutik arlaat skuespillerneri. Spillip torraqutigilersaavaa grafikkia. Spilleri grafikkinngitsorujuuvoq ilumoorsaarlunilu assut fantanngikkaangata. Nuna takujussuit takutikkaangamikkit kusanartartorujussuupput ilaatigulluunniit animationsfilmitut isikkoqartarput. Assorujuk sanalluangaasorujuupput inuttakujuit suunngitsuaqqat ilanngussorlugit soorlu isai nikittarneri taavalu isikkui detaljeerarpassuillu allat. Inuttaasoq Ellen Page assigisorujuuaa taavalu Willem Dafoe isikkui assigeqqinnaarpai taavalu immaqa allat ilaaqataasut spillimi. Nuannarinersaavakka spillimi Aideni taanna aliortugaasannguaq aqullugu. Inuit ersisaarsinnaallugit, ersisaarsinnaagamigit taavalu pulaffigalugit aqullugit. Aamma pisatakujuit nikisittaqattaarsinnaagamik assigiinngitsorpassuarnillu pisaqattaarsinnaalluni. Pikkunaannersaavoq spillimi aqqunnissaanut killeqartorujuugami. Ikannertigut tuullattaagassaannaasarput sussanersut toqqartarlugu pisutsitallalaaginnartarlugulu. Tulluussinnaassooq oqaluttuagissaartunut fantatunullu nuannarinnittunut. Taava Beyond Two Souls nuannertorujuuvoq, aliikkusersuivoq kisianni amigaateqalaarami spillernissamik. Kisianni aliikkusersuivoq. Filmigasorujuuvoq soorlu filmi spilliinnarlugu. Arlaannik pillattaaginnarluni Taava nalilissavara, misiliguk. Taava tullia Valentinimut tunngassuteqanngivittoq akerlerivaaluunniit Fallout 3. Immaqalia tunngassutilik. Fallout 3 sanasorivai Bethesdakkut, taakku sananikuuai Elder Scrolls, Skyrimikkut, Morrowindikkut, Oblivionilu ila. Oblivionilu. Taavalu Dishonored, Fallout New Vegasilu. Qanganilaarli saqqummerpoq, taava takussuarput qanoq innersoq massakkut. Qangaagaluarnerpoq inuit nunap ataanut voltinik taajugaannut nuutsinneqarsimapput, kingusinnerlu qaarnersuaqarluni nuna tamangajassua aserorterlugu. Taava Falloutip nunatarujussuani qaarneqarnerat kingorna akuutissakujussuit radioaktivit pisuullutik assigiinngitsorpassuarnik pinngortoqarsimavoq. Inuit mutantinngornikut, uumasut ajortinnikut taavalu inuit ajortinnikut, ajortinnikuungaarami ilisarnarunnaarlutik. Spilleri aallartippoq inuttaasut inunngortoq. Tassanngaanniit inuttaasup isikkussaa sanasinnaavat atissaalu allallugu, uangaasiit Marty. Apeqqutaalluni qanoq sanasimanersoq ataataavata aamma isikkua allaanerusarpoq tamatigut allanngortikkaanni inuttaa. Taava ullut ilaanni ataataava Vaultimiit anisimavoq uteqqinngisaannarlunilu. Taava ukiut qassiugaluarnerpat qaangiummata ataatani ujarniarlugu anivoq Vaultimiit siullerpaamillu silataa takullugu. Spilleri angisoorujussuuvoq takisoorujussuullunilu ingerlaarnera. Ikattut tiimit atorlugit spilligassaavoq. Bethesdakkut ilisarnaatigisuaannarnikuuaat spillit ammaannartunik nunatalinnik angisoorujunnik sanasaramik. Elder Scrollsikkunnut assigusorujuuvoq spillertariaasaa aquttariaasaalu. Grafikkigilaartorujuuvoq spilleri kusanarnerpaajunngikkaluarluni torrattorujuuvoq. Nunataa tukattorujuuvoq taajusattorujuullunilu soorluluunniit qaartoqavissimasoq. Nuannerutaanersaavoq nunatarujussuaq ammaannartuugami angisoorujuullunilu taava angalaarfigerujoorlugu nutaanik nassaartaqattaarluni. Taava aamma akerakujussuit ersinartut unammisaqattaarlugit. Tulluussinnaasoq Skyrimikkunnut nuannarinnittunut taavalu eqqumiikajaanut oqaluttuagassaartunut taavalu sivisoorujunnut spillinut. Fallout 3 nuannertorujuuvoq, aliikkuusorujussuuvoq, nuna ammaannartorujuuvoq, angalaarfigerujoorlugu ingammik susassaqanngikkaanni. Taava suli immaqa tamaat takkunnikuunngilara nunatta. Taava sorpassuarnillu katersugassaqartarluni nutaanillu takusaqartuaannangajalluni. Taava nalilissavara immaqa pisiariuk nuannertorujuuvoq. Qassit tiimersuaq spillertarpara. Taava massakkut saqqummertussanut saqqummernikunullu nooriarutta. Takoriartigit. Spillit. Siulleq Fable Anniversary. Immaqa Fableikkut arlaatigut specialimik saqqummertitsilertut fireraanni saqqummerpoq. Taava aamma Bravely Default 3DS-imoortoq saqqummerpoq sivaani. Taanna naluara qanoq innersoq. Torrapasilaarpoq, kisianni naluara. Taava pingajuat The Lego Movie Video Game, immaqa filmitaa taanna spillinngorsanngaq. Sivaani aamma saqqummerpoq. PC-mut, Wii U-mut, konsolit tamaasa. Tamanutullu. Taava Final Fantasy faninut. The Lightning, nej, Lightning Returns, Final Fantasy 13-i. Qassit 11-ani saqqummerpoq. Taava suli takunngilara, immaqa takussavara. 18-ianni saqqummissaaq Plants vs Zombies spilliviugunarpoq Garden Warfare. Imaattuunnaanngitsoq spillivik ingerlallugit 3D-mik. Taava Xboximut, PC-mullu. Taakkuinna. Taava aamma Donkey Kong Country Wii U-moortoq saqqummissaaq 21-ani. Qilanaarnalaartukasiuk taanna nuannerunarpoq. Nuannerunarnilu. Taava 25-ani saqqummissaaq Rayman Legends. Taanna taleqanngitsoq. Taanna. Tamaassamoortuugunarpoq PC-mut, Xbox, PS4, PS4. Taavalu Wii U. Taava 25-ani Thief. Sunaagaluarnerpoq. Xboximoortoq, PS4, PS3, Xbox 360. Taamanikkunnut nuulerpugut. Asannilersaartukujuit oqaluserissavaat. Tamakku filmit. Filmeqisamut tikilluaritsi. Aqagu Valentine's Day. Valentine's Day. Suu. 14. februar. Asannilersaarut ulloq inuit asannittarfiat. Taanna pissutigalugu, ja, chick flick marluk nalilerniarpagut. Yes. Chick flick isumaqarpoq arnat immaqaluunniit nivissat nuannarinerusartagaat. Asannittut inuit nuannarinerusartagaat. Suu. Siullerlu The Notebook, aajuna traileria takulaariarsiuk. It was a magical summer. Noah was a country boy. Allie was from the city. They met the night of the carnival. They had nothing in common, but after seeing Allie that night, something inside Noah snapped. Well, you could go out with me. No! No? Damn, my hand's slipping. Okay, fine. I'll go out with you. No, don't do me any favors. No, I want to. Say it again. I want to go out with you! All right, all right, we'll go out. They fell in love, didn't they? Yes, they did. You want to dance with me? Sure. This is a good story. I think I've heard it before. It's like a dream. So what do you do, Noah? I work at the lumber yard. How much do you make at your job? 40 cents an hour. It has got to stop. Noah? He's a nice boy, but he is not for you. I don't see how it's gonna work. You are not to see him anymore, and that's final. The Notebook takoqqammerparsi. Suu. Taassumalu, tassami ilitsersuisuuvoq Nick Cassavetes. Isumaqarlunga Cassavetes. Ja. Asikia. Ja. Tamassi missaani. Taavalu Nick Cassavetes, Cassavetes, yes. Siornatigut sanaanikuuaa Alpha Dog, taavalu She's So Lovely. Inuttaappullu pingaarnertut Ryan Gosling massakkut tusaamasaangaatsialernikoq. Aammalu Rachel McAdams. McAdams. From the best-selling novel by Nicholas Sparks. Oh, miss. How's about that date? Comes a story. It's normal not to forget your first love, but I want you for myself. Marry me. About what we long for. I saw your picture in the paper, and I just wanted to see if you were okay. What we settle for. I have a fiancé waiting for me. What happened? Who did you choose? And who we're meant for. Why didn't you write me? I waited for you for 7 years. I wrote you every day for a year. New Line Cinema presents Ryan Gosling, Rachel McAdams, James Garner, Gena Rowlands, James Marsden with Sam Shepard and Joan Allen in a Nick Cassavetes film. I read to her, and she remembers. The Notebook. Qanoq isumaqarfigivit illit? Takusinnaavara faniuallaanngitsut taamaattunik. Naamik, ajunngikkaluarpoq, filmi aallartimmat. Assut qanoq. Stilia torrakkaluarpoq. Uku isiginnaartitsisut pikkoripput. Nipilersuutaa aamma tulluartorujuuvoq. Cinematografi aamma torrallaagaluarpoq, tassa kvalitetsfilmiugaluarpoq. Ja. Kisianni filmi ingerlanerani trekantsdramanngoriasarami, jaasiit. Aasiit tassanngaanniit uanga filmisoqutigiunnaarpara. Okay. Illimmi? Uanga ajorivallaanngilara, soqutiginartippara isiginnaarpara filmi naallugu. Taavalu tassa inuit taakku peqataasut ilaasut misigissusaat piviusorpalaarisattut pigamikkit. Suu. Ajorinngeqaara. Nuannerpoq tassami, aliikkutaavoq. Taava imatut eqqarsarsinnaavara soorlu arnaateqaraanni arlaannilluunniit sammisaqaraanni isiginnaarniaraanni perfektiuvoq. Immaqa. Marluulluni isiginnaarluni popcornilerluni. Aamma imminut qanillattornarnerulaassooq. Nå, qassinik tuniniarpiuk? Eqqarsarama ataasiinnaq. Kisianni, okay, ingisappallaassagami, tassami. Inuit pikkorattut suliarisimavaat una filmi. Ja. Taava immaqa marlunnik tuniniarpara taava pissutigalugu. Okay. Kisianni uannut tulluunnginnami una filmi. Kisianni arnanut tulluartorujuuvoq una filmi. Ja. Ilissi takunukunngikkussiuk takuniarsiuk. Aamma angutinik atorsaavoq. Immaqa misigissuseqarnerulaartartunut immaqa. Asukiaq. Imminut selvrespekterinngitsoq immaqa. Imaassinnaavoq. Kisianni uanga nalilissagukku uanga torrallataavallaaqimmat suna tamarmi cinematografialu taavalu sukujuit tamarmik, sisamat tuniniarpara. Imatut itisilerpallaarnagu kisianni tassami. Klassikeriuvoq. Paasisinnaavara inuit romantiskip filmimik takuniaraangamik una eqqaasaraat film. Suu. The Notebook. Tassa. Paasinarpoq. Ja. Taava tulliani ingerlaqqissuugut. Suu. Tullia aamma suua? Safe Haven. Safe Haven. Aamma tassa romantiskeq. Asannilersaarut, 2013-ernisaq. Aajuna takulaariarsiuk. It's usually just a pit stop for most people. I like it here. I'm Alex. Nice to meet you. How you liking Southport? It's definitely a change of pace. From what? I've had things happen to me in the past. Things that still scare me. If I could, baby, I'd give you my world. You can go your Did you hear about his wife? She passed away a few years ago. You can call it I'm happy here with you. You can go your own way. Kinama ilitsersuisuua? Lasse Hallström. Ja. Svensker. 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 Svenskiusungassaaq. Sverigeminngaanneersoq tassa taanna. Svensker. Taassuma siornatigut sanaarnikuuaa sunamaana. Chocolate taavalu æblereglement. Æblemostreglementet. The Cider House Rules, tuluttut taama ateqarpoq. Taamauna. Aamma asannilersaasuttuupput taakku. Uanga tamarmik takunikuunngilakka. Chocolat immaqa taanna. Okay. Una The Cider House Rules dramaaneruna. Okay. Taavalu inuttaapput, qanormaa ateqarpa? Julian Howe. Julian Who? Julian Who? Who? Howe. Inuttaavoq. Josh Duhamel. Lilu? Duhamel. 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 Oh. Josh Duhamel nalunngilarput imaattuminngaanniit Transformers. Nå, ja. Aap. Tamarmik ilaaffiginikuuai. Sakkutuujusaarpoq tassani. Ja. Taava aamma tusaamasaatigivaa Fergie nuliarigamiuk. Oh. Ja, nå. Black Eyed Peasiminngaanneersoq. Okay, sunaaffa. Ja. Taava taanna Julianne Hough. Filmimi siornatigut ilaanikuuvoq Rock of Ages. Taanna filmeqarfiaasorujussuuvoq. Tom Cruise. Ja. Ilaasoq. Musical. Nå, uanga takunukuunngikkaa. Ajorpoq takussanngilat. Detective. Detective Tierney, do you know this woman? He's here. He's gonna find me. It's everything that I was afraid of. Katie! I've gotta get out of here. There's no safer place for you than here with me. Safe Haven sammivarput. Safe Haven, qanoq isumaqarfigiviuk illit? Ja. Takusinnaavarput nuannareruloorut. Tassa aamma una tassami. Stilia aamma torrappoq, cinematografiaasiat aamma torrallaavoq. Allamik oqaassarinngilatit. Cinematografiat aamma tassami. Good camera work. Ja. Good job, everybody. Asikia. Isiginnaartitsisullu aamma pikkorittorujuupput. Tassami ilaat, qanoq oqartarpa. Uppernarput. Ja. Tassami. Ja. Ilaatigut illaqataavunga, ilaatigut qanoq. Qiaqataasarput. Ja. Yes. Uanga isiginnaarakku, qanoq taasinnaavara. Tassa imatut asanninnertaannik pigaangamik soorlu qallunaat taaneqarsinnaavoq sukkersødiungaatsiartoq. Sukkoqangaatsiartoq. Suu. Ingasaatilaarlutik imaatertaramik. Taamaalisaramik taakku apartarnerillu taakku. Kisianni ajunngilaq, asannilersaarut taamaattussaapput. Taavalu sunami aamma eqqaaniarlugu. Actioniminimeerartarpoq. Suu. Pissangasaaruss. Thriller. Thrillerimineerartaqarpoq. Suu. Pissangasaarut, immaqa sanilliunneqalaarsinnaavoq imaattoq filmimut, I seng med fjenden. Julia Roberts qanga ilaaffiginikuusaa. Taanna takunikuunnginnakku. Okay. Taamaasappoq, arnaq imaasoq malersortippoq, bla, bla, bla. Itsisilerpallaarnagu. Suu. Kisianni tassami. Ajunngilaq, isiginnaarlugu ajunngilaq. Aamma tassa oqaatigisinnaavara aamma tassa aappaqarluni immaqaluunniit tassami asannilerfeqaraanni taanna ilagalugu isiginnaarluarneqarsinnaavoq. Qanillatungaatsiarsinnaallutillu immaqa aamma. Taamaasillutik taamaattumik asasasi ilagalugit isiginnaarniarisigit. Kisianni tassami. Una cheesyulaartutut uanga misigilaarpara. Ja. Cheesyusorujuuvoq. Ja, immannguaq. Kisianni naanerani overraskelseqalaarama uanga taannartaa nuannarilaarpara. Kisianni oqaatiginngikkaluarlugu qanoq pisoqarnersoq. Ja, uanga illaatigiinnarpara, ja, uanga. Tassami. Taama assigiinngitsigisarpugut. Ja. Taamaattumik uanga nalilissagukku uanga pingasunik tunerusuppara. Marluusimasussaagaluarpoq kisianni naanera pissutaalluni pingasut qummukarpoq. Markiniaquit pingasut. Illimmi? Marlunnik aasiit, uannut tulluanngivippoq una filmi. Kisianni aasiit aasiit inuit pikkorattut una filmi suliarisimavaat. Takorloorsinnaavara anaanama nuannarisorujussuussagaa una filmi. Yes. Tassa tamakkununnga tulluartorujuuvoq. Tassa. Aap. Ja. Tassa. Ja, Markimut uteqqinniarta. Suu. Marki. Marki asannilersaaruluussaaq massakkut. Aajuna Marki asanneruloortoq. Filmini nutaarsiassani eqqartussavagut 2014-imi rebootit remakillu saqqummertussat. Rebootit remakillu assigiinngissutaat tassaapput rebootit filmiummata sanaqqitat kisianni nutarsanngaatsiarlugit filmitaat. Soorlu oqaluttuartaa allanngortingaatsiarlugu filmillu originaliata oqaluttuartaa ilaanni qimangaatsiarneqartarluni. Filmeq remakeq tassaavoq filmeq sanaqqillugu Kisiannili oqaluttuartaa allanngortinngingajavillugu. Tassa oqaluttuartaa pigiinnarlugu kisianni filmi nutarsaannarlugu. Ukioq manna saqqummertussat immaqaluunniit saqqummereersut rebootit tassaapput Jack Ryan, Shadow Recruit. Siornatigut Jack Ryan pillugu filmiliortoqareerpoq, tassa The Hunt of the Red October, Patriot Games, Clear and Present Danger, The Sum of All Fears. Jack Ryan Shadow Recruit januaarimi Katuami takutinneqarpoq. Rebootip tullia tassaavoq Godzilla. Taanna amerlasoorujussuarnik sanaqqinneqaqattaarnikuuvoq. Qaninnerpaamilu eqqaamaneqarsinnaavoq 1998-imi sananeqarmat aamma ateqartumik Godzilla. Godzilla nutaaq maajimi 2014-imi saqqummertussaavoq. Rebootip pingajua tassaavoq Teenage Mutant Ninja Turtles. Tassa 1990-imi sanaqqaarneqarnikuuvoq filmini pingasuni. Massakkut Michael Bay ilitsersuisoralugu, tassa Transformersinik sanasoq, sananeqarpoq nutaanngorlugu. Pilersaarutaagaluarpoq aggustimi 2014-imi saqqummissasoq, kisianni imaassinnaavoq kinguartinneqartoq saqqummernissaa. Taava ukioq manna remakit saqqummernissaat. Remake siulleq tassaavoq RoboCop. Taanna nalunngilluagarput 1987-imi saqqummeqqaarpoq. Dead or alive, you are coming with me. Kingornalu RoboCop 2 1990-imi saqqummerluni. RoboCop 3 aamma sananeqaraluarpoq, kisianni taanna allanik inuttaqarlunilu B-filmitut saqqummersinneqarmat nuannarineqarpallaanngilaq. RoboCop nutaaq februaarip 8-anni Katuami premiereqassooq. Remakit aappaattut taasinnaavara Oldboy. Tassa Oldboy siulleq sananeqarpoq Sydkoreami 2003-mi. Taannalu nunarsuaq tamakkerlugu tusaamasanngorpoq taamani. Massakkut Amerikkarmiut nutaanngorlugu sanavaat nunarsuarlu tamakkerlugu takuteqqammerlugu. Marsimilu DVD-nngorluni saqqummertussaalluni. Markimut uteqqippugut. Naavoq.